saanud stardi ja oleme saanud ka hobi klassi nii-öelda uuema stardinimekirja number 23 Jaanus Uugo, number 88 Kalvis Kuskis, number 189 Rivo Rikmanson, number 116 Aleksander Sredov, number 66 Sander Ruiga, number 99 Ragnar Kõllavats, number 592 Raid Pär, number 528 Laio Andertel, number 400 Anti Piirat, number 112 Harri Kuusjärvi, number 492 Jarmo Aita ja number 170 Timo Ervlin on siis see nimekiri juba hobiklassi ja number 44 Martin Kohveri juurde siia Kõrgur 23 oma peetal siin seda ringi tegemas ja siis tuleme tegemas täisringi peale kohale ja kakud kui siin teise poolt number 592 hetkel ja 592 ja siia juurde, nii et siit on veel need võitjad, kes ei ole nüüd olnud kas kvalifikatsioon treenis ja nüüd kohal on aga 528 Laio Andertel ja 116 Aleksander Sredov on praegu nii-öelda seda Tartu takistus võtmas ja Tartu takistus võtmas, kui saame siit võtta number 44 ja Martin Kopp ja 23 sai juba räägitud, aga siit ja tuua siis teile tõstab suja tsiklid üles ja saab siit edasi Aagi Miirak number 400 ja number 99 Rõrvar Kõllamõts on siis siit praegu üritavad ja saadudas asfaldit või nii-öelda palki kuhvata mõlemad siin ka ülejäänud sõitjad ja meil on ka siis nii-öelda selle 12 jooksul vaja sõita üksi kiir ringi või siis Tartu kohal juba poolfinaalis ja sõitjad on sõitjad selle poolfinaalis ja kohal
tundub, et kui vähemalt alguses seda viraasi võeti sellise suhteliselt rahulikult, siis mida ringilt edasi on seda viraasi natuke võetamalt juba natukene tõsine päärvaid number 592 on Tartu nii-öelda nimekraapimas siin vabadusel ja see tee näht Tartus on väga raske, algab ta tee näega, keskel on tee näht ja nüüd jääb kõigelõpus üks tee näht ja täna see keskine tee näht on siin juurpi teevad eelulised ja Aleksander Stelkov otsustas nii, et selle tegiletame Tartu nii-öelda nime hoistamise tsipliga rahule ja läks vaikselt juba sinna silla peale või ei ootama, mida siis teevad konkurentid, kes on teel tulemas. No, selja taga rindel on tühi, nii et nüüd tuleb vaik vaadata ja otsustada ja kuhu pole minna, kes tule tagasi, mis on lubatud ja minu uuesti võtta seda ringi või minna juba sinna silla peale. Vaatame, mis otsuse siis aga loomulikult. Kõige, kuidas see saade oli, võib ilistada sõbrale ja küsida nõu, eks siin võib raääres seisma jääda, kuna võistlust ei ole ja saa vabalt nõu küsida. Aga siit siis on heitlemas praegu oma kiirema ringiga number 528 ja Taio Anderson ja Vakkuna võimesse, see on me nii-öelda tegelikult võiks seda võelda, mida praegu Taio Anderson tegi selleks olema tsikliga blokki juppe, kes on kerge just juba natuke tuli nii-öelda küljega ja palli peale viskas käsitsi esiratta üle palli ja tagumast tuli nagu ise järgi. Ega loomulikult Steve võibolla järgmine aasta tuleb teha see, et tuleb hakata andma siin nii-öelda auväärse süüri ees, kes on teisel pool isegi Steve'i punkte, kuidas sõita Tartus. Jah, õige vaname meed juba ave ees ja mille tuleb au anda. Aga selleks selline aastasse 2016, siin on 365 või 366, ma ei tea, kas järgmine aasta.